Şehîd erê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Va bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Va bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Gelî temaşevanê ja êvara we bi xêr be merheba ji bo giştika re inşallah hûn bi xêr û xweşî bin. Ez mamosteyê kompûter im Ebdulxenî Leylê ez ji Qamişlo me û ana ez li London dijîm û ez gelkî kêfxweş im giz programkê ser înternet û kompûter û şebekat ji wer pêşkêş bikim. Her heftî rojê çarşema wek vî wextê hanî em ê bi hevdu re bin û em ê her roj kê wilo wek mewdûekî topîkê ji wer ser biaxivin û em ê pirs û pirsiva jî ji hevdu bikin û çi tiştên hebe jî em karin ji xwe re pê re wilo bi hevdu re biaxivin û bi hevdu re bielimin tiştna ne. Ez dixwazim gelekî bi rastî ez Şukra dost û hevalê min î ku ev mubaderahan xweşik çêkirine ev TV, Peyv TV. Bi taybetî Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûrî. Ez gelkî spasiya wan dikim. Yek bi yek birader Ebdulbaqî Huseynî û birader Îbrahîm Yûsif û wellahî ez nava nikarim kişa bêjim li nayên bîra min. Ez gelekî spasiya wan dikim û ez pîroziya vê programa hanê jî dikim û vê TV ya hanê jî dikim belkî inşallah tişkî yanî xweş û baş be mufîd be ji miletê me re. Gelê dost û hevala heger dostin me yî bi zimanên din jî hebin ez zanim belek tilabê min jî belkî hazir bin. Bi zimanên din jî bi erebî û bi îngilîzî if there are any friends or student they watching us so you're very welcome if you ask me any question or if you have any connection with with us will be very great and very thankful. الأصدقاء العرب كمان إذا حضرانين إحنا بنرحب فيهم كتير وبنتشرف بوجودهم معنا وبنتلقى أسئلتهم قدر إمكاننا وراح نكون كتير سعيدين بالتجاوب معهم. Ez ê vegerim îro bi rastî mewdûa me îro min jî min got hema ez ê dest pê bikim tişkî wilo piçkî sivik e û hesanî ye û û piçkî serêşî jî tê de ye. Fe ew mewdûa hanê ewa em jê bê password, şifre. Kilmat el-murur. Berê bi rastî bi erebî jê got kilmat sir wilo ne gelekî deqîq e mustalaha han. Yani ne sir security. Ji bo derbas bibin murur yani. Fe Kurdî belkî navê na kirine şîfre, şîfra ku meriv datîne heta tu derbe bas dibî ser mewqekî ya ser e-maila xwe ya ser sîstemkî çi sîstema heye çi program û nîzama heye li ser înternêt be ew li ser kompûterê te be ew heta li ser mobaylê me yê smartphone lazim dibe û gelek derba dost û heval gelek pirsa ji me dikin û ji bîra dikin. Wextê ji bîra dikin bi rastî wek program yani programa bi war çêdibin, mişkilakê bi war çêdibin. Em ê îro qala vê meselehanê bikin wilo piçkî bi kurtî û piçik tefasîla jî hinek nesaih jî belkî hebin em ê ji wer pêşkêş kin. Li ser li ser password, şifre. So we are going now to talk today about the password and we have some suggestions, some hint about how to use the password, how to remember your password if you lost it for some reason. Hûn zanin ana yanî milet û internet û yanî sîstemê komputer, nîzamatê komputer gelekî xurt bûnin û heyata me wek ştika hatî girêdan şekil ew bêaxir pêv hatiyê yanî lazim dibe. Fe her roj belkî sedê cara em password dinivîsîn her roj jî. Û her em emailkê vedikin ew em derbas dibin ser mewqekî ew yanî dixwaze tişkî bikire ew dixwaze tişkî bifiroşe ew. Yanî em giştik heta di ev mewqeyê chat, Facebook ew ev ê tewasul îctîmaî, WhatsApp wana jî giş password ji wana re lazim in. Gelek derba mirov ji bîra dike û gelek derba jî mirov Di nav wana şaş dibe hingî pir dibin yanî. Fe yanî îro me dixwest ku min û qala vê meselê bikin pê me çilo carê bînin bîra xwe û wextê ku tu dinivîsînî wextê ku nîzam ji te dixwaze password wî çaxî divê mirov piçikî wilo yanî bi bêhnfiretî bi hilm Rebbil Alemîn tê bifikir berî tu deynî piçikî. Lê nû piştî tu deynî carê du cara ji mirov dixwaze. Piştî tu deynî du cara dûra yanî tê dikevî nîzam de tê hefizandin. Sêv dibi nîzam de. Nema kargekî zû carê bîrayînê bîn yanî. Taban mirov kari tim bixeyrîne yanî fî hal bixwaze bixeyr divê tu a berê zanibe. A xwe yê berê. Tu derbas be û tê lê bigere li cîkî û ji te re bêje bilkwîdekê mero kare passworda xwe vegerîne. Şev baş birayê Ebdilbaqî Hac Silêman. Ez ê şevbaşiyê wek ştika bikim heseb yanî îmkaniya kim karibim bixwînin bi rastî. Va Yusra jî bi malûmat muhim e. Ez ê ana bilkî qala vê meselehan ji we bikim. Baş e Em wextê password datînin. Carna jî em passwordê xwe yî ê wilo wek navê zarokê xwe bidatînin ya navê xwe ya navê ya îd mîlada xwe ya ya na wilo ew bi xwe yanî. Temaşevanên hêja êvar baş birayê derê me Abdulxenî ji ji weşanê derket ez hêvîdar im ana zû vegere hema bêhna xwe fireh bikin em ê hema şolê deqakê dua wê paşê vegere. Bimîn di xweşiyê de. Alo? Hûn min gudarî dikin birayê Abdulbaqî? Abdulxenî derbas tamam berdewam bik. Kusura afû bikin camêra wallah dedî bi bêt necar bab û mexlû ne wallah zarokin mêvan hatin û sexanak difê xistin kareba malê bo fesilê heta rew teram car dê iqla kir. Kusura afû bikin. Ez gelkî qusura xwe ji we dixwazim. De baş e gelî camêra ez ê car dê vegerim mewdûa xwe. Me qala kelimat el-murûr ew yanî ew şêfreyê tê dikir. Me got no wextê ku dixwaze sîstem yanî nizam ji te dixwaze şêfreyê fe Em carê dirin em pas em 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 passwordê gelkî nêzîkî xwe û ê zarokê xwe û belkî navê xwe ya navê bajarê xwe di Qamişlo datînin ew navê zaroka ew şekilkî wilo em datînin. Bi rastî ev aya di vir di min e yanî ew yanî professional ez professionalî çê nabe mero van yanî ne baş e mero navê wê deynin lê ino yek karê wana bixeminîne û nas bike bê çi ne ne baş e. Yanî ne musteheb e di di riya wextê ku tu dinivîsîn tu navê zarok deyne Azad tarîx mîlad ayna mesela. Mero divê ana ez teknîk na ji we re bêjim ji bo ku tiştin wek bê em dibê strong password û weak password. Passwordê xurt hene û ê sivik hene. Ê zehmet hene û ê hesanî hene. Em dixwazin hinek ji wan ê zehmet bin carê. Êg şirûtê zehmetbûnê jî ana ji ber bêje. Passworda dirêj be yanî. Adeten password divê zêdî heşt herfa be yanî heşt karakter. Û baş bêtir baş e zêdî neha bi cana jî hinek sîstemên hene divê divê neh bin hinek hene divê 12 bin. Fekit ser deha re bi bi rastî gelekî baş e. Û password wextê didatînê bi rastî heta ana hîn herûfê îngilîzî tenê adeten qebûl dike nîzama password. Fe dostek telîfonê dixîne Kerema were ez ê dibê çi Brahîm Brahîm me Brahîm Yusuf tişkî dibêje walla bavê manî hazir bi me re dibêje çi dixwest ji min re telefonê dixwest min got belkî meselak teknîkî hebe heger tune bê ji min re bêjin gelê hevala ino betha me nîzamê lê no dedî em jî bi rastî îro roja pêşî û tecribeyê TV kiştik tecribeyê. Abdulxenî Abdulxenî ji kerema te re. Tê guh nade tiştekî dersa xwe berdewam bik ez ê mutabaa hemû mesaja bikim. Saada taalo timbireya Saada te xweş. Tamam. Na divê telefona bigirim jî lê carê ji bo wilo wala. Em ê ser şaşê tenê berdewam bikin. Baş e. Şirûtê passworda xurt a qewîn strong password. Çi şirûtê wê nanin. Ew jî divê dirêj be. Çê nabikin be. Carna jî nîzam qebûl nakin dikin. Hinek henin telefon mesela hebûn çar û heftenê çêkirin. Ev passworda kerta benkê mesela ya pêncin ya şeşin. Yani hinek henin kinin. Bes adeten ana nîzamê nihê giştik heşt herf ew bi jor de şirûtê wan a wilo divê qebûl bikin. Wekî di qebûl nakin. Fe ew divê dirêj be. Ew herûfê gemêdeynin heta ana hîn herûfê latînî ne bi rastî. Nîzama înternet hîn qebûl nake ku tu herûfê ordo ew herûfê me yê erebî ew herûfê ey zimanê sênî ew wê dideyne. Çê nabîne. Hîn herûfê îngilîzî û erqam û rumûz ê nav zimana de yanî. Rumûz wek question mark wek işaret teecub işaret istifham wek dash slash faslê menqûta du nuqta wana yanî meriv kare tê xinav de. Çêtir e taban ku tê xinav de. Feyzen şerta ewil divê dirêj be û şertê dua divê neyê bêr anîna kesî yanî qeder emkan wextê tu deynê wê nek yek bê wela navê te deyn ya navê zarokê te ya mesela îd mîlada te deynê belkî hevalkî te bihewlîn carê deynek nas bikî û ne bes heval û dostê te mumkin yanî carna jê robot henin beramcê kompûter hinka çêkirin ew jêr dibe robot. Hinka ji xwe beramik çêkirine. Ew beram cihan xistine kompûterê xwe de û di wa di riya wa beram cihanê de dixwazin gi nas bikin passwordê xelkê ji bo derbas bin hesabatê wan a Facebook ew çikê wan ew vana tişkî teban xetîr e jî. Ev emeliya han jêr dibe hackers yanî ew hacking ew bi erebî belkî jêr dibe qerasînet el kompûter. Fe kengî mişkile çêdibe? Mişkile çêdibe bi rastî wextê ki ew beramicê han ew hackers wana kes passworda mero keşf bikin. Yanî şîfra mero nas bikin. Welîzalik wextê em şîfra xwe giran dikin û qewîn dikin ew barê wîna giran dibe carê nikare nas bike. Bênema ki sehal bi hesanî bi herûfê çîk bin awaya ne baş e. Îzen şertê ewil divê dirêj be û şertê dua divê muxtelet, xelît be yanî te yanî wilo divê te hevdû be. Herûfê mezin û herûfê biçûçik, capital letters, small letters and some symbols yanî divê rumûzên jî tê de hebin. A baş ki rumûzên jî tê de hebin. Gelek baş ew rumûzê wek fasle, nuqte, îşaret yanî quotation, îşaret teecub ewana jî yek ji wana di nav de be. Dihêlik password bibe xelît bibe mîks fe zehmet dibe ser robot ki keşf bike nas bike. Ew heta zehmet dibe ser dost û hevalê mirov jî heger passworda mirov keşf bikin û nas bikin. Fe ez ê nev şertê di dua şertê ewil me got û divê ne miteweqe be ji xeyr re yani. Weriyek walla navê layê te deynê navê layê min Ronî meselen ez deynim Ronî û tarîx mîlada îna meselen 82 yê. Ez ê deyn Ronî 982. Fe mumkin ey yek wê pê wilo bike bira pêsworda min wilo bikûn derbas bû nav data min û karî dora bixeyirîn jî. Fî hak derbas bû hacker çêbû derbas bû passworda yanî derbas bû hesabê te. Sîwan hesabê Facebookê. E-maila te be, hesabê te yê benkî be, ew ey nîzama kompûter be, fe ew ê han gicirayna nexweş be, belkî karî ca ew passworda te bixeyirîn. Ew passworda te bixeyirîn ca ew dibe xwediyê wê hesabî. Fe dûra dûra carê nema kar tişkî jî bike. Wê gelkî zehmet be ku dikaribe vegerînî ca. Ji bo wilo mewdûa password bi rastî mewdûek muhim e û ez ê ana hinkî dijî tefsîlat na dijî bêjim. Teknîkin hene ji bo bê bîra mirov jî yanî lê wextê tu datînî û dûra ji bîra mirov dire carê. Yani gelek çêbûne. Piştî ji bîra mirov dire tê çilo vegerînî wan. Tê çilo bixwaze yanî bîn bîra xwe. Gelê dosta bes ez berê ez lê gelek pirs tên bi rastî zê dûra li wana vegirim. Ez ê ana piştî fikira xwe xilas kim ez ê ca li pirsa ez ê pirsê we bistînim û em ê ji xwe re biaxivin ser pirsa pirs û birsiva yanî. Fek pirsê we hebin ti mişkile tune deynin yanî ez ê qedr imkan bihawîm li piştika vegerînim yanî. Me got divê dirêj be, divê xelît be. Tamam? A baş tişkî bi tişkî girêdik bi bîra miro yanî. Meselen kêfa te ji fenan kir tê. Tu tarîx mîlada wî deyînî ew tu tarîx wefata wî deyînî mesela. Kêfa min Mihemed Şêxo tê. Ez ê deyînim ez zanim Mihemed Şêxo kija rojê mirî lê kêfa min jêr tê. Ez dikarim wêna têxim nav te bi şekil ew bê axir yanî. Heştê meha Adarê. Meselen di vî şeklê hanê ez karim deynim sala 89 ez karim têxim nav de. İdafê lezalik cana jî hene salîn hene mumkin e dikaribê bihewirînî yani tu deynê mesela heyva dûr û tu heyv heyva dûr yekê ji wana ewa herfa ay tu bike wahid mesela. Herfa o hebe tê tu bike sifir mesela. Fe yani di wî şiklan de bîkûn nav jî tê bîra te, bîkûn tê bîra te, bîkûn çirok wê de wê nav ter heyî yani wê tim bê bîra te. Heyva dûr, xweş kêfa min jêr tê, xweşik e. Dara dara dirêj. Ew navê bajarkî, ew navê zîkrayak te hedesek hebe yani. Bes herû navê wê ji tegalê hanê de herûf fena jê wek herfa î a îngilîzî merov bikare tlatê de. Mesela tu bike tlatê tim. Xwe bike qaîde tim bike tlatê. Fe bilakis. Tlatê dibe wek bilakis û bi talî ev teknîk han gelkî teknîk qewî nim. Ez ê ana pêş wekim hin kaşe yani. Ez ê ana qala ez ê pêş wekim hinek passwordê de zeîf û hinek passwordê qewî. Yani û em ê nas bikin bê biçik çi ferq diqe wana de û ev teknîk han hûn ê biçikî ji xwe fêdê jê bikin yani. Ew ez ê qala wê şifra bikim. Ez ê şaşa xwe ana borim şareke bikim gelê hevala. Awaya jêr bê screen sharing û ez ê dûra îca wê milefa xwe pêş weke avan. Ez wê gelek ana hûn dibînin. Xwedê min şaş neke hûn dibînin yanî. Fe ev password wanayê min e ana ev ê emûda ewil di cedwela kin bi vir çêkiriyê. Password ê ê weak in, ê daîf in yanî. Ê sivik in evana. Û evana mesela ê giran in. Û hene ê wesat jî, ê nêvî bi nêvî yanî. Te mesela yek deyni passworda xwe yek du sê çar heta niha mesela ya sifir wen nên tlatê erb. Yani eva ya sivik bi rastî mumkin yek bo qeyn bêne. Bes xurt dibe wextê ki deyne elif capital letter mezin dûra tu deyne sê çar reqama deyne dûra tu ê çûçik deyne dûra tu faslekê têxê dê dûra tu di herfê mezin deyne fe wilo piçkî evana maniya ku wana cem te hebe ji bo tu ji bîra jî neke Ev password bî bi kon piçkî xurt e yanî. Yanî ana ê ji wilo xurttir jî zê pêş. Ev han teqrîben wesat e yanî. Mesela yek deyni password kê navê navê ke azad yek do sê. Ê azad yek do sê yanî yanî mutewaqqa ma ma navê Kurdan nîvê wana azad in mesela. Bes git feraden te hat hema wilo te tiştek xist nav di daş ya te ecib ya tiştek birdê û te hurûfê tegeyiran te kiriş çara heta siya wekî dit bêr şû yanî. Çar sê do yek Piçkî qewîntir bû, nema gelkî mutewaqe. Fe îzen evaya piçkî çêtir e. Û ev jî hîn jî em dê wesat yanî. A xweş min got ez ê ji wer bêjim eva han, heyva dûr, ez ê ji wer sor bikim ji bo ku hûn bibînin. Meselen yek hey navê îna ji xwe re kir heyva dûr. Baş e, heyva dûr tenê ti deynê cardî ne gelkî qewîn e. Neqewîne. Bes were ez ê piçkî bihewzê teknîk na têxê min dê ji bo bê bîra min jî û qewîn bî jî. Te min em çilo kir heyv î ev herfa î a didwa wek sisiyê yê wek tlatê yê yanî wek herfa ew reqema sisiya yê. Reqema siya bileks e meqlûb e. Te em kir heyva heyva. Û mişexte jî xist nav dilê ji bo dibin diştexalî lê hûn xwe ne neştexalî kin wekû li vir kiribû ştexalî. Vir dişt heyva dûr. Heyva dûra çarda kamil a a kamil. Ve bû heyva dûr çarda ev pasportê qewînî. Tê bîra mero jî. Mero ti carî tişkî wilo ji bîra nake. Ana her yek ji me çîrokek wîna wilo heye. Ya çûyî dawet kir ya çûyî hefla kir ya mişkilak pir çêbû ya fe ya kêfa wî ji tişkî re tê. Kêfa wî na ji ji dara hinarê re tê. Kêfa wî na ji yasmîn re tê. Kariş xwe tê xinav pasporta xwe bû şekî hat çekê. Min hinek dî jî pêş wekin wek ana ê min bajarê Gizlê navê nav tara me yê nîvê London navê na Camden e. Deynê yek Camden û yek do sê sivik yanî. Bes min e ki deynê gideynê Cam ev î î Camden Camden û dûra postkoda mentiqa xwe danî ev NW ev cer bê North West em wê dekên yanî North West do çar fe wî çaxî evaya bi rastî dirêj dibe piçkî û qewîn dibe yanî. Fe ev this this technique I I know some English people they watching us now I just was talking about some technique this is like like weak password this is not strong password but this is if I change it and I put alternative E number 3 because it's like opposite and then keep going with my postcode or stuff so it's became a strong password now this one. Okay wek ana yek vêdekê gideynê mesela ev hang yek tarîx mîlada xwe danî date of birth û vê car car her deynê mesela min çixlo xwe wek a Sara mesela navê na Sara mesela Sara deyn Sara û şar teecub aya gelkî xurt carek me tê xina password û tu deynê lênû bedla ferag û tu deynê 0 0 tu do û tu deynê ev işaret ew işaret han ew em jer bi em jer bi semicolon bi İngilîzî navê semicolon nizam Erebî me navê kir fasle menquta rastî bi Kurdî nizam vê navê naçî fe tê deynê 0 û dûra dûra G lê nû G wek 9 ye no G wek 5 bine wek reqema 5 ye fel vir jî bine ev jî reqema 5 ye te ameliyen evaya wek wek tarîx mîlada Sara ye بس tî bire û ev han talîk herfa talîkê min e ev aya o ye ha ev ne ev ne ev ne sıfır ev ne sıfır e vê teknîka hanê wê bê bîra min jî tim û têra xwe qewî nevaya avazê kesk bikim ji bo xuya biçe min e password wek vêna têra xwe qewî û tê bîra me rojî Sara roja wê mehê çêbûyê û piştî wêna evaya meha pêncayê bi cî danî ji bedla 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 pêncav û dûr 1900 û evaya herfa o ye. Heta eva di jî zikarim zikarim cê deynim ew jî wek cê yî yani. Ême carê evaya wek wek pêncayî jî git git herfa pênc jî deynim yani. Fe teknîkekî yani min istimal bike belkî baş be. Yek deyn navê na mesela London 2020 sivik evaya. Ya deyn Qamişlo 2020. Ya deyn mesela Hewlêr 2020. Sehale. بس piçkî biğeyrî wek mesela ev ev eva percentage têxê dê bike London û ev ev işaret ta'rif têxê dûra xwasa veke vî şiklî ha bas yani cê mentiqa xwe de datîne piçkî giran dibe evaya zehmet gelek bo qeyn te çi passport danî. Ev ha min e ev xweş e evaya evaya gelekî xweş ez ji wer ez ji wer zer bikim vêna. Min e evaya London yek do sê çar sehal evaya. بس min bêm çilo kir teknîkê min cirayna gelkî nexweş kir. Min el evaya min sıfır danî ne o ye evaya. Ev sıfır te dî eva wilo grover biçkî sıfır e. Dikarim mezin jî bikim ji bo hûn bibînin. Ev sıfır e. Lon dî o ev jî sıfır e. Ev ne o ye ha ev sıfır e. Te dî o o sıfır wek hev dûne. Te carê o ter derbas bû passworda te de yani di di şifra te de bik sıfır. Qewîn dibe dibe mix lênu dibe xelît. û wekî di ev han em jêr bi ender daş danîne û dora herûf danîne. Vî şeklî han qewîn bû. Bi teknîka gim gim herfa o û kir zero. Û vî wiha keza yani gelek tîqenyatê wilo hene yani. Mesela vê kê danîne ev hanê high blue sky. High blue sky yani ezmanê bilind. Ezmanê bilind. Baş cümla ke yani ey yek kariş xwe haz bik high blue sky. Bes wilo ne ne qewîne. Bes tê bê çilo biktê high ev aya han bi kişar tacib bedlay nav ez jî wek ay. Û GH bi şekli han. B blue herfa mezin deyin mesela. Herfa H a iştigaliya ewil mezin deyin. A dijî mezin deyin, S jî mezin deyin, ê di biçûçik deyin. Blue, blue î di vir de heye. Ev î han bik tlatê. Têra xwe qewîn dibe. Fedibe qewî. Wiha keza emsile bi rastî gelek hene yanî bes ana wek danînî good for you, good for you ji te re baş e gelekî ji te re baş e. Ve tê deynê tê deynê G dora zero zero min ev sifir sifir in. D for you for ev ji taliya for min kir erba. For you mişar tacib danî. Good for you. Wow. Vî şeklê hanê meselen tu ji xwe şar tacib danî yanî filîzalek dibe passwordek qewî. Vana giştê kulo passwordê qewî nin. Û tê bîra mero jî. Yani tu ji bîra nakuj. Tê tim ji xwe dibê good for you. Tê ji xwe nas bike bê çi ye. Ev aha mesela Lady Bird, ev Lady Bird ev jî ême me jêr digot kêzika hec hecîkê. Ew kêzika xweşik. Navê navê îngilîzî Lady Bird. Fe dikare car dî vêna jî deyîne mesela Lady B ay tê bike wahid. Lê ne wek wahid e. Û ev ê di R D tê deyne bû mix bû xelît bû passworda qewî. Vî şiklê han me qala passwordê qewîn ez ê Stop şêrîn bikim ez ê vegerim bernamca xwe ji bo we avayê. Eh. Fe me qala me qala passwordê xurt û ê ê ne xurt dikir. Ana tiştek heye ewa jêr dibê bîranîn melhûza ew hint carêk wextêk em datînin passwordêk ji te dixwaze ki nîzam passwordê ji te dixwaze pirs na ji te dike. Dibê navê bavê ca te çi bû? Ya medresa te yê ewil tu çûyê dê kîja bajarî bû? Ya navê siyara te yê ewil çi bû? Modela wê çi bû? Carna jî wa pirsîhanê ji me dikin. Nîzam pirs nadike. Ji bo gifî hal te pasworda xwe ji bîra kir û tu herî ji wana re bêjî bê xeyûm pasworda xwe ji bîra kir. Û bê baş e baba te pasworda xwe ji bîra kiriye ma ez ji ku zanim ku di bira ew şexsê hanê yî. Mane divê ez zanibim ez ê paswordeke din bidim te, ti mişkile cem tune, wê sîstem wilo ji te re bêje, ya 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 muhendisê di sîstem de yani, ya robota ku sîstem dişixulîne. Ne maqûl e ji nişkê pasworda te bixeyrîne, belkî yek di her xwe bike tu û paswordê bixeyrîne. Wilo çê nabe wilo. Lîzalek nîzamin hene 4-5 suala ji me re dikin. Îhtiyat. Ji bo fî hal te pasworda xwe ji bîra kir, Dûra wê wê wa pirsê han ji te bike. Baş e te ji bîra kiriye em ê bînin em ê em ê bidin te pasword kirine. Bes divê em nas bikin bê tu ew şexs. Fe pirs na ji me ro dikin wê ji te bê wextê te pasworda xwe çê kir kîja sal bû? Kîja meh bû? Belkî neyê bîra me bes bê bîra te çêtir e. Ê te bê wela nayê bîra me wê baş e xew me pirsên ji te kiribûn. Tu karî cewabê wa pirsa ji me re bêjî. Navê medresa te yê ewil çi bû a tu çûyê dê? Mesela êm carê ez datînim a gundê me Berko, Berkê Leylê carê em diçûnê dê. Ez dat ez carê sîstem mesela ez war datînim terîqat mayê. Mavê navê bavê ca te çi bû? Ya kalkê camiro. Ca najê wilo lê nû hinek zanin hinek nizan. Ya navê bi îngilîzî dê pêt yanî kuçke kuçkê tê ya kuçkê wîna ya pisîka wîna giheve yanî heywanatê wana yê elîf giheve. Ew navê medresa tê, ew navê tesiyara tê, ew navê meselen camea tê, ew diçûyê dê ew vî şiklê hanê. Ew ê ew hîn tê han ewana bi rastî ew piçkî ew jî piçikî yanî yek bêhna wîna fire bi helîm bi yanî bêhn wilo xweşik tê fikir berî binivîsînê û yanî cana jê bi rastî iqtirahek me heye û cana jê mirov wa pirsa nefsa wana ji sîstemên dijî dike. Yanî wextê kişter dibê navê medresa te çi em ji wan dibêjin bê medresa me çi. Ya navê hevalê te yî childhood, hevalê te yî dostaniyê yanî. Fe tu dostekî te girt sefê te re bû sefa ewil diya diwa dihek hîn diyên bîra te tu navê wî na carê dikar tim navê wî nadeyên bi rastî. Musaeda me ro dike bi vî şekilê. Ji bo dura bê bîra te. Fe sîstem wî sêç wa çi ya pênc sualê han ji te bike. Fî hal tu wa sualê han rast bêjî jê re Wê dûra ca ji te re lînkekê bişîne ew wê ji te re mecal bide te û tu derbas bibî û tu paswordkê neh ji xwe re deyî. Taban tim em em dibêjin jî ev pasworda te muhim be divê tu carê ser ji xwe re ser piçe kaxet deyî û têxî berîka xwe de. Ba dixorcika palşiqê te de bi çîkoyê te bi yanî ew jî ya tu cîkê malê deyî mesela fî hal paswordek muhim. Rastî mewdû têra xwe fire ye yanî ez na gelek tefasîlê dijî hene lakin Dibînin li ser ino ew mewdûa istimal dike yanî fi hal gi benk be. Ya ki tu mudîrê nîzamkî bê ya tu carkê ez bi wezareta terbiyê dişixulîm gelek sala yanî netaicê Sûrî gişî me derdixistin. 10 15 sala yanî. Ê mewduekî muhim bû çênabû bi ser biya yanî berî kem derxin bi şikla. Fe wicaxî divê me me yanî me me datanî cîkî di û me ser dixilqand meselen di mekteba wezîr de min kesî nizanîbû bê ew passworda database me yê a 5 milyon talib meselen bê çi bû. Fe heseb ehmiya mewdu. Ana wextê ev kesin henin ev ê yanî xwişk û birayê me yê gil malê yek ser Facebook ji xwe dişixulin wilo. Ew ne wilo gelkî muhim. Lîzalek tu nefsa passwordê deynê ji wa ji Yahoo xwe re û ji email û Gmail ez bê qey ne gelkî mişkileyê yanî. Ma enno professionally ne baş e. Dibê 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 nefsa wê na daneyne carê. Bes êm ez dibê qey nefsa wê na deyn jî tu mişkile gerek tune be. Em em zêdî nîv saetê çûn li ser çi ez ez dixwazim ez pirsa bi rastî min digot nîv saetê bes tedî kareba min jî qut bû wextê ki فإذا ez ê binerim ser kaxeta xwe bêm tiştek ji bîra kirî min got denî bela dirêj be başik dirêj be nuqta keyê ewa dibê girêdin passworda xwe mobayla xwe re Gelekî muhim ev nuqta han, ez ê ana ji we bêjim bê fikra êna çi ye. Gmail hebin ya ya Hotmail ya ana ev yanî iPhone û iCloud û ev ana giştik ji te dixwazin dibê kanî û heta hesabatê benkî lê nû xelkê giştikar çi bûye smartphone yanî telefonê ê smart ê dirêj yanî ê şaşeyê wan hene. Fe telefona te bi îtîbar tim bi te re ye yanî û tu ser besima xwe vedikî yanî ser çîçeka tilîka xwe vedikî. Ana ê nih giştik teqrîben wilo. Hin ana ê nih derketin ser ser wecihê mirov, ser çavê mirov, çav dinerin û yanî kîlo lê dinere vedikî. Fe heger git emaila xwe û û Facebooka xwe û heta hesabatê xwe yê benkî, hesabê te di benkê de hebû ana git girêdê mobayla xwe re her nîzam brokê wilo piçkî vala be, serê te vala be her û reqema telefona xwe bide wana. Bêyî ew ji te bixwazin jî. Her ji ew jêr dibê my account her my account hesabê min tê lê bigerin û ji te re bê navê te wilo wilo yî tê navê xwe xweşik deyn hek te carkê hurufê piçûkanî bê bikê mezin ewilî û bila wilo minasib bê û dûra tê reqema telefona xwe dînî. Tê reqema telefona xwe datînî a mobayl û başê koda welat gişî deynî. Mesela a Sûrî bi tê 00 96 3 deynî. A mesela Brîtanya bi tê 00 44 deynî. Û bi kemdî bela yanî kamil be. Piştî wîna nîzam ji ter tekst kê dişîne, ji ter rîsala kê dişîne û kod tê dê. Ew rîsala han tê lêxînê û wê wê ji ter bê baş e vay me me emaila te girê da bi telefona te. Wî çaxî carna heta ku tu emaila xwe tu passworda xwe winda bikî jî ti mişkile tune yî lê ino dikare di riya te ji war bê winda kirî wê kodê ji te bişîne ser telefona te. Û telefon a te yî bi dûva te girêdan yanî. Fe adeten mirov nema kare ji bêre bike. Ev nuqta wanê êm ez baş îstemal dikim rastî gelkî baş fêdayê na heye yanî. Êk bixwaz tefsîla vê nas ji wana re bêjim jî ez karim îro jî ew rok dijî ji wana re bêjim. Sîstemên hene carê her sê meha ji te dibê divêt password kê nehdeyne û merov aciz dibe rastî. Ya exî ana li cê me yî şixul li şixulê me em em mewzifin li belediya London de yanî. Fe dibê her sê meha dibê bibê ji bo security û ji bo data protection. Ê cira ena nexweş dibe bi rastî her carê. Fe wilo terîqak min roj xwe dîtî yanî ino tu nefsa passworda xwe yî berê tu tu ji xwe re muadel tu ji xwe re biwelidînî yanî tu tişkî di têxê de yanî meselen a berê di nîvê wê na di feradan 13 heye fe her her meh tu dûra ewa nîvê na di reqem hebûn tu wa reqemê han dûra sê mehê dibike 14 sê mehê dibike 15 sê mehê dibike 16 sê mehê dibike 17 fe tu ji xwe re diwelidînî û passworda te heykelê nayê esasê we kod mîne û bi talî mumkin e cardî bê bîra me rojî. Ev jî teknîkeke car jî dostek xweşik nas nekiribin kare ji min re bêjin yanî ez ê ji wan re bêjim. Û dost û hevalek guhdarî dikin bi rastî ana îro belkî wext gelek nema ez ê ana li pirsa binerim yanî. Bes pirsin hebin ez nikaribim dûra ez ê offline jî ji wan re piştî helqa xelas bijî li ser Facebooka min ya ser emaila min deynin ez ê ji wan re bêjim ya rok dijî ez karim bêjim. Baş bû ev aya ana ev karê gulom dixwest bi rastî dixwest ez ji wer bêjim yanî. Û efkarê vê meselê gelkî gelek in, ne ev tenê yî bi rastî. Fe ez ê herim li pirsê we gelî delala binerim. ربط الايميل مع رقم الموبايل بيكون امن اكثر جيان مراد ربط الايميل مع رقم الموبايل بيكون امن اكثر نعم اه اري قلت ايميل اخو جريد بموبايل اخو ام دبي قيد شيتري لانه قلت ايميل اخو وندا بكي yanî ew nema bê bîra te ew heta hacker tê çê bibe mobayl tehekum bêtir pê dibe. Mobayl nav destê te de yê û mobayl şirketa mobaylê jî tu mutewassil bi wana re fî hal muşkilê gelkî mezin bibe tu kare heta qanûniyen û qedaiyen lê nû reqema te ye waya û eqd eqdek heyî neqeba te û wêna te fe tişkî yanî hardware jî heyî ne software tenê. Fa waya gelekî pirsa te gelkî xweş bû saeta te xweş. Heta tizbit ولكن عدم شيفت تماما ما هي مشكلة لأنه أنا بدي أحط آت لازم أضغط على آت وشيفت ظهور الباسورد مشكلة كبيرة. آت آت أف حرف آت أف جروفر أف يا حرف حروف الكمبيوتر يعني لوحات مفاتيح هي ناغينا آت استعمال كند هندري ايميل دي او نقبه او تم حر ايميل دي هي نêviyê ewil jî îmêlê ê şexsî yê meroyê û dûra at heye û dûra ca şirketa bidayîte. Yani mesela at gmail, at hotmail, at yahoo, at camdon.com, at medresa yani minek medrese bikçi. فتم أوانات تذهب يعني. محمود خوارزي سلامات اشترى هل تطبيقات إدارة كلمات المرور آمنة؟ براستي من برسا تخش تطبيقات إدارة كلمات المرور آمنة النظام براي محمود pirsa te xweşik nas nekir bê çi xasta te tatbiqatê girt car dibêje kelimat المرور ez ê nuqtakê ji te bêjim û tu jî şarekî xweşik e bi rastî û şarê te jî kêfa min gelekî jêr tê Mehmûd top secret di dinyê tune kamil eman di dinyê tune Êgil kamil eman biger di dinyê de divê her ji xwe li dinya bibeîşe. Eman kam tu derkev ser şer'ê îhtîmal heyî seyarat bê û muşkilak ji te Tu derkev ji mala xwe derkev îhtîmal heyî korona bê te. Yani bayê dinya û tu mujtemekî dieyşî yani. Top secret tune. Yana divê tu her ji xwe komkî bibî ser Hîmalaya wir rûnê belkî eman e. Kamil eman ebeden tune di înternêt de. Felîzalek malumatê te gelkî muhim bin divê tu rêk dijî wê re bibînî. Yani ême em bê qey emana wana gelkî xurt in ana yani. Sîstemek mewcûd in bi rastî gelekî gelekî xurt in. Yani lakin ne miyê bil miyê yani miyê bil miyê ewaya bi rastî tune di dinyê tune yani cem kesî tune. Ka çi pirsin ضربت الايميل او يا قلت عندي دائما ايميل بديل في حال حدوث اي مشكله ايميل بديل قال باشا او قال لك اول شيء وك وك رقمها تليفوني ايميلك بديل هب تم بترى يعني ايميل خو بهتوف جريد بقى مشكله تشيبو بلا ايميل مش في نهر آدي يعني او هي مجرد الى انس هو يعني او يا شيء هناك طريقه اقوى بدي رايك دكتور ان تكتب باسورد في عقلك باللغه الانجليزيه ولكن بنفس يكون ازاد واحد اثنين ثلاثة وقت تكون اللغة المختارة لغة عربية هناك بعض الصفحات تقبل هالشيء مثلا براي عبد الباقي افكرها باشي فكرة عبد الباقي يوسف راستي سباس اشترى فكراك باشي بلكن بتشكي قال ولو كر يعني وقت وقت بهي فادور وتشخور تشكي ذاتيني يعني وك ويناي اجا براي عبد الباقي فكراينا خوش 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 وبلكي زي بتر يعني بدين ازاد ازاد يك دوس السي دبي ازاد يك دوسي بعربي دين د كيبورد تناسكر واويا بخواوي حروف انجليزي بستيني لانه تدي كيبورد بك يعني كي لوحه مفاتيح هو بك انجليزي ووقتي تدمجيه خد داتيني كانه ازاد يك دوس داتيني فلذلك باسورد بتشكي ده حسب توضعاتي وحروف قد تشتغليها ازاد 1 1 2 3 ده وبالتالي وكمبيوتر انت كي دبستيني بس انت تبخو تتم كمبيوتر اخو بك انجليزي يعني الت شيفت اللي في بالي راستي وتدين وكانوا جات بعد داتين ازاد يك دوسي طريقه طريقه عاد باقي خوش وتشيد وامن وفي طريقه ممتازه برافو. مساء الخير استاذ لما بحط الباسورد في برنامج مايكروسوفت وباللابتوب ما بقدر اشوف الباسورد وانا عم بكتب يعني بيكون مخفي كيف فيني اظهر الباسورد؟ قال لك خوش طبعا باسورد داتيني النجمه يعني نجمه يا نقطه داتيني بوك هنا تنشتهبن. tê passworda tînê tu nizam tune yê dinyê dê gira bi passworda te deynê û yek tenişte hebe nas bike wê te ji danî. Wilo çê nabe bi rastî. Û heta teban ême di wextê camiatê ya di muhadaratê xwe di wextê em dibêjin wextê yek bê passworda xwe deyne tenişte gelekî eyb e Git lê biner. Tu li bibînî, tu li bibînî lê biner. Nîzama me ana ême berî 20 sala belkî êk tilabê me ana gizan wextê yek password hat ez hewl. Wî dirê yani ew han ricifê yani zanik wextê tilê dinerê naxwaz yani tu nedile bikînê. Fetişkî wilo pişkî yani unpolite ne ne muhterem yani ne wilo munasibe git li wana biner wextê passworda xwe datînin. Wextê yek hat passworda xwe deyînê tenişte be ya di basê de be ya trenê de be ya heta li malê ya li medreseyê ya li cama yek pêşiya te passworda xwe deyînê divê tu berê xwe bidî wî alî. Wî ew han mirtah de nema demekî ne yani laşê werê xwe diçik nabe. He. Û pirsa te pirsa te te gotibû no ji bo nicmata. Eh, ew ji bo nicmata çê biz karin pêş te kim. Tim wextê tu datînî ji bo tu deyn belkî dibê ew yana berî tu interxînî lê nûcana jî nîzam min hin sê çar derba tenê qebûl dike yana wekî blok dike tê girtin. Te ji bo tu belkî dibê te çi danî tim çavik heye li te niştê. Çavik heye li te niştê. Li cem wê çavê han tu lêxînî wê pêş tek pasporta te berê tu derbas bibe. Fe ana ana di cîmê wana de û di kiştika de ew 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 çav çav heye lêxî wê pêş tek pasporta te. Wext heba min ê pêş tek raya û tu bixwazê dûra pêş tekim carkê de ya ya heta offline. Wextê tu pasporta xwe datînî te xelas kir berê tu li interxînî çavek li wan de re heye ya li vî alî ya li vî alî kî. Li çavxî wê passworda te pêş te ke. Ti car dê çavxi passworda te dikin dikin icme. Lê dixi dikin hurufê te. هناك طريقة أخرى أقدر دكتور أن تكتب باسورد في عقلك أو مشتر قود يوسف قال لي خوش بو أو برساني أو تشو ما جواب أنا داز بقي يوجد تطبيقات أندرويد كاكي دهن برسنده قال لي هذا علي عثمان والله برساته من نديت علي كاتي كار بري علي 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 زي برد لي من البيك جروب قلت خوش كردي لندن ادارتك دوستو عزيزي منه آه. محمود بيجي تطبيقات اندرويد على متجر جوجل بلاي لإدارة كلمات المرور القصد من سؤالي هل يمكن الاعتماد على هذه البرامج ومدى مدى درجة أمانها دور سباس والله محمود بلكي بتشكي من بيستك تشتموا يعني اكيد وي وي نخرب يعني لأز يقينا كنت كل لازم يعني انا اف تكنيك بتشك تكنيك ما قال كرن بلكي تشيترن يعني مرون ما محتاج وانا يعني لانه انا نظام هنن او باسورد اشتر دخلقين اقوي دبي اجي اشتري كيدينم وزي دي جوجل كروم تد انا جوجل كروم كمتصفح انترنت قد استعمال دكي باسورد مرو تحفظين والله ميزاك جوجل كروم براسي ميزاك باش يعني رغم انه تهديد امني جديد هي لانه في حال جا جوجل كروم اتاك شبو بيكون كشتك لكن قولوا هي يعني في داك ويناهي وتاع داك ويناهي يعني مزايا ومساوئ يعني. فأو برامج هان از يقين ناك من باش من خوارزي محمود از قوي باش من بس نظام مدى اهميه وانا بلكي لانه ويش نظام يعني نظام شركات مروها شركات بنوك وانا بلكي وانا وي لازم بين يعني كلمات مرور يعني بغيري نشكينا بك شفراك دي وتجيك تحفظين يعني ابخوج سيستم مزن وقت مشوار قلت نظامك وانا يدعي كليا نار نظام قال لك يعني او جد التوقيع الالكتروني التوقيع الالكتروني ويا شركات هنا انا سي شركات البريطانيا قش سي شركات ثانيه يعني وبلكي الدنيا قش نقل لكن يعني فتتعاملش قرب كي ويا مروك حلقات الساق سرشيكي فوقتي قلت ايميل تشيني تشكي تشيني تشيني جوار او انا دورا تشيني زبوني تر يعني وجهر نسخة جي جم خذ جبو مسألة قضائي جبو ذكر محكمات جبو له في حال مشكلات ايميلك جي كيرشان وهان مشتري ندشاندي هەگەر توقيعات الكتروني هب شركتها في شركات هاني ري وش او شركات هان اسخاك جم خد هلش حمو مراسلات تر يا ايش شركتها تر فوش وقتك نزاعات وقضاء تشبه أه وچاغي تي هرش قادر بيش تي بخير والله ميميل جميع معرض سعر جرشان وايش مثل نولو تنولو شاندي فقادش تربي كام شلو بأكد انت جيب باشي فاي شركتها ثيرد بارتي يعني الطرف الثالث يعني بس توقيع الكتروني عم الجمعة هي يعني. Û ew şirkatên adeten mu'temed in ji hikûmeta û bitalî qeda kare îtîmadê ser wana bike û dûra wan. Yanî ev jî fikra ke vê şeklê hanê. Yek ji min dibêj dibê kîf bine nis'el sual Mihemed Bengo Ezîzê me Mihemed Bengo Ezîzê me yê hevalê me yê dost û hevalê Liverpool rûdinê ser çavê me. Ê wellahî divê ser Facebooka me û divê li ser mewqea Peyv TV. Ez ana êk ez dixwînim bi rastî giştik ê Peyv TV ne. Û ê di wellahî ez piçkî li ino tedî yanî em jî tecrûba ku nehim nisbî me bi rastî em vir dinerin vir dinerin ka bê xwedê çawa çêdike. Ê car pirsa te hebe ema wilo deyn zê bibînim ser a xwe jî zê bibînim. Birayê avayî deyn اكتب aha هنا ادخال باسورد هناك طريقة لإدخال باسورد وهمي ثم بعده إدخال الباسورد الحقيقي بحيث لا يفتح الملف إلا باتباع الخطوتين على نظام الأندرويد. هناك طريقة لإدخال باسورد وهمي والله أز... فهم نكر بقصة باسورد وهمي وباسورد حقيقي. يعني باسورد باسورد من نبيشتي تشتك هبه او نظامك معين هبه شخور نافن دولو ليكر بن براي فرهاد عزيزي قالك سلاش بس والله من ناس نكر يعني از ناس ناكن باسورد وهمي بقصد بيتشي از از نظام. هناك بعض التطبيقات التي تضطر لاستخدامها تطلب ادخال الايميل الشخصي ثم تطلب كلمه مرور، ما الحل من التهرب من كتابه كلمه مرور الشخصي؟ حافظ عايزه مني دلال ما يخشك دلال كيف عم قلت اشترت يا حافظ براي ما يحافظ شعري وشي تي خوش تشتدقش خوش خيتا ديلي برزي تجي خوش خيو ابا يا عزيزي من وقت ايميلا ايميلا تتخوازي نفسها باسورد ايميلا خذ ما شو مشكله تي مشكله تنه يعني بس وقت جاريش بتخوازن از نفسها بيكون تنه نفسها هيدين تشيد بها نك تشينا بيكون او قصده وانا او يوزر نيم تا ايميل تخوازي ji bo user name ke dişter çênek. Ew nîzama noxtê şert bê ka e-maila te çi e-maila te dide û şert bê ka password. Wî çaxî passworda nîzama xwe dixwaze ne passworda e-maila te dixwaze. Dikun wextê te secilandiyê user name te e-maila te ye. فلذلك وقتك شتا تخوازي جي باسورد te dixwaze ne e-maila te dixwaze. 15 كيكا معلوماتي في الصفحات المقررة ولكن في الفترة درايف تكون عندي حفظ معلومات الأخيرة ظهرت جميع المعلومات مبعثرة ولا تحذف معي ترجع بعد الحذف مثل الأولي. وقرآن براي عباس من برسا تناس نكر. جيجا بايت 15 جيجا بايت معلومات جمتها هنا آه جيجا بايت الناس كل بتقولش أنا. في الجوجل درايف عندي حفظ معلومات أخيرة ظهرت جميع المعلومات مبعثرة ولا تحذف معي ترجع بعد الحذف مثل الأولي. خدها برسك خاص عايز يمد دفيت تجمر بيج دورا اوف لاين. السر صفحة مني فيسبوك يا رقمي من تليفونها مجور دين يعني ايميل شبه. واذا اشتر اذا اشتر حل بكم في مشكلة انا از بقيس كارم حل بكم يعني. بس لأنه أنا يمكن مجال تنس يشار دقش مرمانن امشي بكن. بس باز دقيقة تجابون أول شيء تكاري بكره. تكاري يعني مسافتي مساحتي بيتر بكره حطات بك صدو بينجي جيجا دورة بتيراش تيرا كده. يعني 1 تيرا يعني مليار جيجا بايت تشكي كلكي مثلا. تكاري بكره ونقل كي بهانه جيميل وأنا. أو تكارش خوري كي دي تشيك مثلا نابتا عباس چاچان @gmail.com عباس چاچان 2 دو @gmail.com تشيك بيكون 15 جيجا جيستان أو تجابو دورا عباس چاچان 3 تشيك سي ايميل اشخر تشيك حرك في 15 جيجا بدتا ماشي الحال يعني. تشيدي في الهوت ميل عند تغيير الرقم السري لا يقبل وضع الرقم استخدمته سابقا. راست. أبا قبولناك وبا مشكلاك. ده هوت ميل ده وجيميل ده قالك نظامات جي. قلت باسورد بري درباسكي قبولناك. جبو سكيورتي يعني. ولذلك دفيت شخور بولدين وينات. أو بري شخور بك يعني توالياك رياضي بخي خوزجير تشيكي مثلا. فرضا اولي وقت بشترقوت فرضا تاريخ وفاة هنرمند دلال محمد شيخ وداني. صار مثلا حشتي ونها. دور اشخور الحالة اخوة رقمها تدوازي ده بك يعني بك نوت ونه. بك جادورا نوت ونه دورا وي صالة بصفر يك صفر نه. دورا بك يك نه. دورا بك دو نه. بتقولوا تشخور بوالدين يعني. تكنيكك يعني. فممكن مشكلات تحل بك. طيب الحسابات يلي توقف من الشهر الثالث من الفيسبوك شو وضعها؟ والله محمد أوسو أنا ما بعرف جواب هذا السؤال. Yani ena ma smi'et inu ez nas nakim, ez nas nakim bê bê hesabatê sê meha sekinîne. Carê Facebook hesabat na sekinîne wextê şekawî ji wana yani dirin ew tedî hinek dibê wala wana muhtewa wana muhtewa unfî ew ew siyasî ew mesela vir di wê de û hinek carna jê tehdal hevdû dikin yani hinek jê carna jê dehiyên yani ji vê mesela hani lakin ev muşkilak sî ev polîsiya Facebookê yani mirov ez gelkî ez gelkî nikarim musaadete bikim vê meseleyê de. Lakin adeten mirov hade bi û gor nîzam yani xwe sîst nîzam ku polîsiya wana heye yani. Ku tu gor polîsiya wana bi tu çîk bi el erca ev muşkile mirov çê nabî yani. Lakin fî hal ki çê bû divê tu bi îdara wana re e-maila ji wan bişînî û tu tabiîn riya yani technical supportê wana re ev tabiî şirkatan û siyasatê wana ne yani. مرو نكار مساعدة بك هل يمكن إنشاء كلمة مرور قوية لا يمكن اختراقه؟ أنا من نزايد معناها لا يمكن اختراقه لكن أسبقي وك أول مقال كرن وك أول مشترك مثلا هي باجور وحروفها وتشتات تخذي قويني كس نكار اختراق. تشخر تديني مثلا هنرمند محمد شيخ فرضا يعني كمثال طبعا يعني احترام مش هنرمند حمار بس ممكن ولا باسورد رێز بەری واللهی برای محمد باشێک تەژمر گوت بێ پاسوۆرد ناوێ چی ئێ من وەقەی ناوێ گۆر مدیت گوگل دژی کوردی ناوێ ناکردن شیفرە یان بەس تو مامۆستێ مەیێ بڕاستی و ez احتراما چکات digirim والله من سپێلای نا خۆشک ناس نەکردی دووراش مر بێژی بخواز ئەمێ يعني معتمد به وساعتها تخش ئەمێ اعتماد بکەن ئەمێ ولو بێژین. مصطلح براو يعني او مثلا تدريج إبراهيم مصطلح مجمع لغه جير لازم وامين فقير كرد يعني تجمعين يعني زحمته قال زحمته مثلا يك بي كازي نافي نابكم فلان تشتي. ام رايي من بشتي في عمري دريج في تكنولوجيا وأنا يعني كان اشكاليها بد مصطلح ده با انجليزي كاربك. با انجليزي على ترين كاربك وبمش. نافي نابك باسورد. ام مستخوازم كردي نافي نابكم باسورد. نحوجيك أنا ازو تم والله نا نافي نا مثلا شفريه نا نافي نا كودي ولا نا نا نافي نا شفرش ولو يعني. مش ما ولو نافي نا باسورد تني مش طلابي خرج زارو كيدي مشوار بباسورد باسورد وبمش وبمين باسورد تك اما ويش عليها تاخذ قاموسها كردي تجي بباسورد اف مثلا. وبمش. وقت عليها كمبيوتر اما بكمبيوتر. مجبوش اما والله يعني مثلا الحاسبه والحاسوب ونزات جاري دوستي ما عرب ولود كنت عربي تشتا اما شخصيا نبوي فكره يعني. از دبقي مرو كنجي يقولوا جرانا نخش بو بابي سر انجليزي بمشي يعني. سپاس افيد بحلقه ممتعه بلكي خوش بحلقات زي جاري جوار بيجم بلكي سر فيسبوك زي فيسبوك كيش برنامج ارتشيكم على كل حال صفحه زي تين محروج بوي برنامج ما يعني وي موضوع مي روجا بي تشبه. واز جاهز مش افكارك هونجي بيجن جبوك ام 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 خلا كنت حفتيه بيت. هر حفتي ساعات من الجمل ساعات 6 تست بيكر لندن. لألمانيا ساعات حفته والكردستاني بلكي ساعات بينجي از بقي دست بيت كحر چارشم. واي از قلكي سباسيونات كن. قلكي دقاق شبر ما بس از يعني بلا قصور ما عفو بكن. ونظام إيه بفعل ما مخرج بخوازه هنك وقت زي تربده از از آمادم از لأنه از مالم براستي. فتمش كلام تنا مقارني ساعات يجي منين هجر مخرج براي عباقي دنگ أكيد الريدي وبراي مي عباقي وخورتكي هولو نعم جاريج بيرام براي مي نه براي مني ناصر عايز my friend Nasser. So I'm ready if you would like to keep going another half an hour. It is actually up to you. The manager Abdul Baqi Husseini, brother Hajar Jibmarayi. ام انا بخوازن از نيف ساعتها دجمين. براي بله كك عبد الغني ساعتها تخش بقول ما قول سر بريفات شات مش نيم ساعة تقول هنا داي تكار نيف ساعتها دجي بمينه مداني ببازو دقت كار نيف. نيف ساعتها دي قال لك سباس سباس. از قال كده سباس بكم. والله قال لك لأنه أنا في شكل هان بابراهيم محمد بنجو مختص لأنه بزمان راسي تشنا خوش تبيشي واش قال لك سباس. كانت اذا انتظرنا مجمع اللغة فينتهي لغتنا نستخدم كلمه. Razbî ve وامتى ما طلع بديل راح نحترمه ونستخدمه. Xwedê birayê Bengo yani ez gelkî tabi hurmeta min gelkî ji arayê te re û tu muxtasê bi rastî yani. Ê min birayê min miraya xwe got. Miraya xwe got. Ez raya yani ê min li gor tecrüba min li camia de û yani zû de hîn komputer nehçêbû mesela tê dişixulîn. و ev tişkî ilmî yani بغض النظر عن كمبيوتر حتى طب كيجا مجالات علمي يعني. Ê min diraya min de بالنسبة ji وضعي وەک وضعي Kurdar û حتى وضعي Ereba jî yani. مصطلحات انه وقتي دركبن gerek انجليزي بس انه بمشي لانه ez çûm Yaban مثلا giş ولو ياباني ولو كان مثلا مصطلح انجليزي دستين تخن وقت خدود مشي انجليز بخو كان يعني انجليز بخو وقت تشكينه درت كذا نا وانا به دستخن قاموس خود مشي وشغالين بيكتينون تمشي خلاص ماشي. فرنسيا بريكزيت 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 وقت يعني بريطانيا الاتحاد الاوروبي درخست خستن قاموس اخذ فرنسيا جي خست قاموس اخذ بريطانيا قوش بدلا ام بخروج ودريج يعني ببريكزيت بريكزيت. شو اشتغاليك شكل بو اشتغاليك خلص مصطلح قال قد ياكي سهل حياتي سهل لك يعني. ففرنسيا وامريكا وهناك اشتغل ستاند وماشي الحال. فامجي امجي ككرد وقتها انا مقالة بريكزيت بكن مثلا. مي ببريكزيت ما مجبوش بخروج بريطانيا ودركت بريطانيا اوروبا يعني دريج دبي. فإم رأي منها بايا على كل حال. وأف مواضيعي ها مواضيعي مصطلحاتها خطير مرور تجالي تدبك. چناب مرور تجالي بك يعني از والله از عبد الغني ليلى من وز مختص بنام كازي ولو بيش مش خلكي بدم دوخا يعني. نا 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 نباشي كي كائنا من يكون تشقاز عظيم بو تمظلوم بو تشيك به. چناب قلت بي بي والله وك مولو لأنه ممكن نولو به. يعني. بس امز يعني معقول. قلت مصطلحاتي انجليزي بس وبمشي. بإيميل أما بإيميل أما ب e-book أما بإنترنت أما ب system نظام يعني. وأما ب password. ومش ماشي الحال. شو يعني ماشي الحال. سنه مروبي ناقش وتقافا خفت خوت مش مشكلة. از بقي يقولوا يعني. يا ريت لو حلقة عن ال format وفك حماية ال hard disk. التخصصي كان مش ترجم حالي خجا ريك بخواز يعني أو format يعني. يعني أمرك جو أمر DOS format و fdisk جرب جرب fdisk أو فك الحماية عن ال hard disk. أو جو اختيق لأنه hard disk partition تقسيمات hard disk تقسيمات المنطقي مجرب ال logic partition. فأمرك هي وين هاي دورة جنوفر نهدك فيا اختيق مرود صيانة شغل يعني maintenance كمبيوتر لازم بده. iCloud تشيه قال لك بس خوش بيف تي في ب iCloud تشيه قال لك خوش. أول شيء cloud عورة. از قال لك سباسياليتي كم اف برسا هانكر. أكيد باي باي ما يعد باقي. از از سباسياليات كم أو هجار أو كيش دوست حواله مي بيف كارتكن iCloud شيء iCloud مصطلحك نهم قصده وأنا عوري يعني. بس أنا وقتيك از بيم تشتكي انترنت دات خينم جم خوا سر كمبيوتر خوا. أو نافينا download. من هاوجي مصطلح راي بانجو. download. خلاص. تدات جم خوا down. وقتي تتشكي موقعك تهبه يعني website تهبه وتتخوازي سروتش خود داخل سر. تجم خود تشكي بشين انترنت أو نافينات كن upload. از بحر دو اشتغال يا زي جوار بيجم جاردي بريق اشتر بيجم ب iCloud شيء وخش يعني معروفين ب iCloud شيء فإذا دو مصطلح يك جي ام جرب download تشكي ج انترنت دات خجم سر كمبيوتر خلاتي download تحفظ لك الجم خود بملكته أو في حال تبغى تشكي تيخ انترنت أو هي upload. باشه. شركات مزن وك وك جوجل وك ابل وك ياهو وك وك مايكروسوفت. رابون چلو كرش خلقيره كو خيو بدلك خلق ملفات اخوة صورة اخوة ومستندات اخوة ووثائق اخوة. سر hard disk اخوة كمبيوتر اخوة تحفظين واحتمال هي خراب بالكمبيوتر وأنا اروح ما عجبوش. Em mesahetkê, sindoqkê vala nadin wana zibûnê xwe giştika. Bela tiştê xwe tê bihefizînin cem me û em ê di komputeratê xwe ji wana rêlîn. Ew ê han navê wê nav nav muxtelif e. Mesela Gmail navê wê dike Google Drive. Hotmail navê na dike One navê wê nakirine OneDrive. Şirketa Apple navê nakirine iCloud. Ev ştexalî han şirketa Apple derxist cloud. Ku xeyo cloud qesda wana internet. Interneta wê şirketa han. Yanî clouda Apple heye û clouda Gmail heye û clouda Hotmail heye. Giş navê wana cloud in û gelek şirkatê di jî henin şirkat ana belediya me jî clouda wê naheye. Lê muwezif giş tiştê xwe li wir dihefizîne. Cloud musteleheke wek mirov dixeyilîn kenû ewre kenû li ezmana ye. Tu tiştê xwe li wir dihefizînî. Meyzayê na çi ye? Ewel şî ne li ser kompûterê te ye. Fî hal kompûterê te xera bû jî data te mehfûz e di ewrê te de, di wê sindoqa te de, di nav ewra de, ew di înternêt de. Meyza de nû dikare access bike, dikare derbas bê dê ji cî tu ne li belediya xwe bijî ya tu ne li mala xwe bijî, tu misafir bi welatekî din bijî, dikare ewrê xwe bigî ewrê xwe car dî ji nû re. Ji kû dekê de biyanî. Û meyzak dijî heyî dikare folderna xas pê şêr bike di ayla xwe re ew grûbê xwe yê mozif re ew bi stafê xwe re ew bi şiklê re. Gelek meyza tê na hene bi rastî. Lakin ew şirkatê han ku mirov zanibe ana data dinyê gişt li cem wana ye. Yanî wextê tu li cem wana dihêlê emeliyên data te yî suretê te ne li cem wana dimîne. Ew wana dibêjin dibên em Yanî data protection qewanînê wana henin û em îstimal nakin ji umûrên tîcarê wana re. Lakin bi netîcê ew kesê data cem wîna heye qewet li cem wîna heye û rasmal li cem wîna heye. Ma data te li cem cem kê bi tehekumê te dike. Û muezemê data wana li heqîqa li Amerîka. Yanî kiştik te dî şirkatê Amerîkî ne. Muezemê wana yanî. Ev şirkatê mezin Gmail Amerîkî ye, Yahoo Amerîkî ye, Hotmail Amerîkî ye û Apple Amerîkî ye. Û evana giş cloudê wana hene. Ew iCloud ew in. Baş e, bi îxtîsar, iCloud hesabê her şexskî, her şexskî yan her mobayla ana iPhone-a mirov hebe ev mobayla mirov iPhone ew heta Android jî yanî data te ne di cîhaz de ye. Malûmatê te û suretê te wana ne ne di hundirê cîhaz de ne. Malûmatê te di hesabkî te heye wek sindoqkê dane te meselen 50 giga ye a a belaş zêdî 50 giga ew xwe 5 giga ye a cloud. Dora heftê pênsî ji me re qut dikin her meh ew iTunes û 50 giga te dora dikarî ji xwe bêtir bike yani ew jî mesela tîcarî ye. Fe iCloud mewaqeyê înternetên ê şirkatê emlaq in. Her zibûnkî wana, her mustexdimkî wana mesehetkê didênê dê ji bo ku data xwe tê bihefizîne û bi talî karibe bigê wê data hanê ji kwîdekê be û kare muşareka wê na ew cizêkî ji wê na bi hin kar bike. Û ev mewdûa han em ê rokê dê bi tefsîl qala wê na bikin bi rastî. Lê ino mewdûekî muhim e ez ê rokê derskê li ser Google Drive çekim mesela kemîsal ya Google ez ê beynim an vê wê gire nekim. Google Drive. Ew xwe me tatbîqatê Google bala min de nekim gelek dersa ser wana çêkim. Yani Google Translate mesela xelk jî zanin lakin gelek mezayên neh tê de henin hinek nizanin. Mesela dikare kağıta bixwînin, dikare ez ê dora qala nakim. Heta Google Direction jî ew jî gelek tatbîqatên neh tê çêkirine. Em ê carê heleqata ser wana çêkin. Yani mû ewr ewr yani ew ezman ew ewr e. Bes fikre ne ne nu ewrê heqîqî qesd pê internetê yani inu dûr e ne li vê dekê yani. Ew data te wextê tu dixe ewr de fe nelcim te lakin fîzyaiyen fîzyaiyen ew suretê te ew milefê han heqîqa di rê Amerîka di rê kompûterê kompûterê Google de ye ya ya di kompûterê şirketa Apple de ye. Komputerek wanayê mezin heye têra têran gelek têra em jê bê têra reqema ji gêga 1024 gêga bi wahid têra yek têra fe gelek têran in û bi talî karin bidin milyarê insana herkê 15 gêga dênê dê ne gelekî mişkileyê ye. Û nusxak backup ji xwe çê dikin û ev modo dû dirêj biçikî yanî heta backupa Microsoft wana û Apple wana carê dixin binê behrê de jî nusxakê jê dixin binê behr Muhît Atlasî 2000 metr cîkî de ji bo ku fî hal tiştek çêbû manatisiyên ew zilzal ew tiştek ew data winda nebe yanî karin ya heta ixtiraq bibe mewqeya wana ji hackers yanî karibin data xwe vegerînin ca. Yani nizamek wana yê taban mueqed heye di mesela hanê de. Ew jî tişkî tiqenî zêde yî yani. Ka pirsin de اخي كلاود هو تخزين عند الشركات وبلغة أخرى تخزين على الإنترنت نقطة انتهى صح خبراتي براي هفال حجي الكلاود الكلاود هو تخزين عند الشركات أو بلغة أخرى تخزين على الإنترنت نقطة انتهى مظبوط صح تخش بعدين استرجاع الملفات والصور حتى بعد آلاف disk بعد اتلاف ال disk قصدك. لا ال disk ابخب يعني حتى hard disk مثلا hard disk زحمته صح بكشي عادة تكنولوجيا هيك جاتي بقريني ولذلك انا جهاز هنن الصيانة يعني حتى قال لك يعني مال ورجي يعني ما تشاكوش داني جاري ما شكنان يعني خلاص يعني تذكر نما. وفي جهازك هي دكيت خردة يعني تخيدي وك او جهازك كغطا قطيني hard disk تخيدي قطيني تقطيني خراتك وجا دورا جهاز جديد من بي hard disk فكارن جاد استعمال ممكن ك second hand فروشن يعني او ددن شركاتها ددن مدرسات شين مثلا افريقيا كش استعمالك يعني. كاكو خمجين والله هي بخدي من اخوان بشتك شو زو شو من كاري بكش خاطر بسرعة معفوك. لينكد ان بوتشي بكارتي لينكد ان وك فيسبوك لكن قلت مختص بشغلها وباي professional. فلينكد ان تي CV اخوتي خديت كارش خور شغلا ببينه او تكارت دورا اختك بقى بين السر شغلا شغلكي مدير شر مقابله چه CV تبخني تكار راسا جرب فاي لينكد ان اف يعني تشكي وك فيسبوك بس بتر professional نوك فيسبوك كله اجتماعي وعائلي بشكل يعني. فلينكد انجي او شيء وسيلات تواصل اجتماعي حقيقة بالاصل يعني لكن بتر مهندس استاذ طب دكتور هيك كارات قرن CV خد خيني دي جبو كاربن في شغل الكاراب قرن يعني بتر مختص بموضوع ال CV. ومثلا هناك طريقة لعدم استرجاع الملفات والصور المحذوفة. هناك طريقة لعدم استرجاع الملفات والصور المحذوفة. تحذفها وت... اف مثلا هاني قل لك ري وين هانن ويعني تبحث فين انا مثلا الويندوز وقت تبحث فين دستك وبعدين يصير shift وتدور delete خينه تحذفها يعني. لكن التكنولوجيا هيك بغيرين يعني تشت زحمة حتى hard disk درخش بالكمبيوتر يعني كمبيوتر جديد ممكن ما كار بفكرين يعني. طريقات ما تشيت كل جبري جبري PC صار شغلي مجرد بو تكنولوجيا كو مجرد بو fdisk. Fdisk كت partition جيش تغيرينه وبالتالي بشتي fdisk قل لك زحمته ال data فقر بشتي كت fdisk. لكن وقت ما قلت قلت hard disk اتلاف بك فيزيائيا طريقات آمن خلاص ما بتكر يعني. نجاح هوفاك مساء الخير اهلا وسهلا بسر شعبي مي خوك دلال. صديق صديق شرنخي عايز برد لي يقول لك ذكرياتي مني قلكي كم بدوست هفالي ما هجار هنا صديق. قال لك سلاف بقرب اشتري نظام بيت الكيجا والله أكيد الاوروبا بيست الاوروبا والله قال لك تخوازم جاكي. دربا اخر وسلاف قال لك قرب. كيف قال لك اشتريتين وقتين طلاب من الجامعة جاري ما تدي سياسة مداركي قال لك هي جاي براستي قال لك حمد عم اشتري هي. عبد الباقي تلداري ما مستمع موضوع استرجاع الملفات والصور حتى بعد اتلاف والله بقيمة قناة ناكرنا بعد ال fdisk عم تسترجع. أنا مش ترقود يعني بعد ال fdisk يعني نظام ممكن تكنولوجيا أكثر كتب أنا بس دين زمان وقت ما نه ما كمبيوتر تجميع دي كان زمان كي يقولوا fdisk بشتي وأنا ما عاد يعني partition نهدك يعني. بس أنا من ما قلت مشكلة لأنه براستي hard disk نبغانن يعني. فتكاري hard disk يخو تشاكوش كي وري بيترق لي بشكي يا يعني بفرشكي ويكيد تشك ويوشاغي علاج إحنا ما بنقدر. بيطلع غلط معنى كلمة المرور جيميل عم ادخل كلمة المرور الخاصة بنا عم اصبح شو السبب يعني. كلمة مرور اختي قبول نكي وجا جانا جيت سهل هن وقت كابس لوك خيني مثلا شبو حروف ما زنداتين بالا خونه دا بيدي كابس لوك اخو بقري دي دورا جادي ليه فقريني ممكن تشي بس في حال تشي نبو بتر يعني انه معناه معناه باسورد تخستي نظام الناوك انا داتيني تجبير اكري يعني. فلذلك تهرج جيميل بيج تبي خيوم باسورد تجبير اكري I forgot my password. فالتكنولوجيا يعني واشتر برسنا اشتبك برقم تليفونات تجريداي به سهساني وقفات مكود اف نصيحه عن قلكي باش. وكود كيشتر بشين سر اس ام اس كي يعني رساله كيشتر بشين سر موبايلات واشتر بك او كود هان شي او كود داني معناه خد خديه ناي رساله جاته صاحبي خديه ناو يعني. فوتشاغي مجال تلقى باسورد كأنه بغيرين يعني. دكتور محمد خير خلف قال لك سلاف ريجستر عزيزي دلال. دوست وفالي من كيفني وقال لك سلاف ترى سويسرا. نا سويسرا؟ كره مش عارف. كازي برسنده اگر تو كمبيوتر نه بگره جگرک گو یک گوه بدیدی. كازي الناس نكر اف برسان خوشك قلت كمبيوتر نقري قلت باسورد خو جاري در نكتبه. كافي نت بيات القحوي بياولو تبي تبي تشوبو تنقر تبي اگر ناس كر ببرسا تقولوا يعني في بشتي خلاص كت ساين اب يعني. نك مشكلة كان اجي مشكلات ورشتك يعني. بيكون هناك دتين دو ساتر اثنين وليدنا رن يعني. جا نم يعني هناك جانا جي نم محترم براستي. في حال يقولوا بروتشي بي انسان محترم به براستي. تشو كافينيت كيف فاي ملايكي ذكري يعني. يعني المفروض تسلفا لا يعني لا شعوريا تراسا بكري يعني. شي نابت لبنان لبنان لما ناخذ انسان كنا محترم يعني. ودورا وخاصة دورا بتحرص استعمال بك يعني. كان بختر يعني. فأنا تشتكي احترامها ذاتها مروج مرور يعني. وق أنا وقتي تشكي خاص اي كي بين الشارعية يعني. فتهر استعمال بك. من صار تربية مرو صار يعني براستي. بس باش وقتي اخر كي بين قال ادري طلاب اما طلاب مع انه قوانين صار هن جناب لبنان يعني. بس امراسا تقرن وخلاص تجي تركب لا يناف تركب يعني فقير وش بيلعب تركب شو مشكلة يعني. إذا اشتريت كمبيوتر جديد شو المطلوب لحمايته؟ أنا يعني افرس فري براستي قال لك يعني حمايته مثلا. أنا اوروبا نقل كي مشكلة هي لأنه شركات انترنت تقدمين فلتر وأنا هي فيروساتها هنا بس. ولات اختي ولات يعني مثلا في برنامج حماية فيروسات جنبها يعني. أنا وكده كمبيوتر معرض فيروس تكمن وبالتالي الداتا تاع بحذفين أو غيره يعني. فبيا بتشكي مشكلة يعني. اما برسا في برسا براي هجار برسا تا بطريقه كي تبدن يعني. اما بقي تخشك بروفيشنال عالمي بكمبيوتر يعني. دست ما مستند تعلمان يا كتابة اشخاص يا حتى تريد يوتيوب وأنا انترنت كورس هنن اي اونلاين اي مجاني هنن يعني. في الحالة خو هجر تزان نبي تعملي كمبيوتر يخربك فهو أحسن طريقة حماية. وقت وقت تخطر بالك بكره تنزان بباجو. ممكن تحادثاتك بس تاخو علمها عند بدورات بكره تشيتري اما از بقي ولو از بقي يك زان باستعمال بالكمبيوتر ري ولو برامج سهل بونين يعني لكن نتيجة علمي يعني. وهو علمي هان قوانين ويناها ف إيه زانا جمرور بوتبه يعني إيه ما مستبه مختص به. فرق ذكي قال حياته مرو قش دورا فرق ذكي يعني. ما هي المزايا الجيدة عند شراء كمبيوتر جديد؟ أنا كمبيوتر إنه قال لك أو جي وقت مثلا وقت بخاص شفر ترمبيل كيف كر ما كاتي كيجا ترمبيل كر حسب إمكانياتي مروي مادي هنا مثلا أنا يا أبل وأنا أبو هان يعني تقريبا 1006 دولار يعني إنه يعني. وهاي يعني بحقيقة إيش ترمبيل ما أدري. وهن بصدي وتسدي شيء يعني. حسب إمكانياتي مروي يعني وحسب سرعتها وحسب نبي تجبو استعمال بك يجيب الكمبيوتر يعني. مثلا كمبيوترات مرو استعمال تجبو مخططات بياني ويجبو العاب كمبيوتر. قال لك. Resource dixwaze. Yani divê divê bilind be. Û êk du qatê dihebe û êk tesmîmê çêdikin û îxrac û rendera wana û montaja çêdikin ewana komputerê qewî ji wan lazim. Beynema komputerê ki data adî îstemal bikin Excel û erqama û îstemalatê adî û Facebook wana evê erd tenê tê de be yanî ewaya komputerê qewî jê re ne lazim. Fe heseb imkaniyatê mirovê madî û heseb min ê bêtî ji bo çi wî komputerê ya îstemal bike û evana gişteke ez dibê qey em qala laptop dikin ana ne lê nû PC nema gelek kes kar tîne li mala meselen yanî PC nema yanî ew çû nema gelekî xelk îstemal dikin xelk yanî laptop îstemal dikin ew ew iPad û smartphone wana îstemal dikin bes laptop hîn lazim e ji bo kara ana va ez îro meselen bona laptop dê wêna nikarin kar bikin. فحسب îca min nebe mesela ana Apple ez dibê belkî qewîmtir e Apple çêtir e Apple bes buhatir e Beynema ê nizama Microsoft wana wana piçikî erzantir in yanî lakin teknolojiya wana ne çêtir e فحسب yani. ومثلا ê nizam افضل 32 64 ne gelkî mişkileyê bes bi gelek 64 wê çêtir bin û tetewirtir yani. Û tişkî tîqenî behet di wir de heye birayê Ebdilxenî Telderî tay nizam nav belkî ez nexweşik bêjim qusura mefû birayê Ebdilxenî ew Ebdilxal Ebdilxan Ebdal Xan ev pirsik gelkî tîqenî bi rastî di nîzama Windows de wextê teamilê Meqat yanî data çê dike yanî tracking çê dike li ser hard disk header tê de heye. Hinek gelek header tê de heye. Fe ne hard disk mesaheta yena fîzîyayê gişî îstîmal dike. Lê hinek header di ser hard disk heye. Di nîzama 32 di nîzama 64 de li inu partition kêm çûçiktir in çûçiktir in fe yanî ew allocation table heye çûktir e mesaheta û bi telê emeliya header kêmtir dibe yanî. Nîzama Apple ev nîzam tê tune hard disk gişî îstemal dike û nîzama wê nayê ilmiyen yanî a binary muxtelif e. Ebdilxan Teldarî ser serên birayê Ebdilxan Ebdilxan. Lê nû navkî wilo Ebdilxan navkî xweş e gelekî bes navkî bi rastî li ser min neh bû yanî. Min jî ca ez li gor navê xwe çûm min got Ebdilxenî ser sera û ser çavê min birayê Ebdilxan. Ez bi hêvî min pirs pirsa te cewaba wê nagiya bi te yanî yani 64 çêtir e lênu lênu serîtir e û lênu hedra li ser hard disk çê dibe kêmtir e. Ve bitalî hecmê located table a li ser hard disk çûçiktir e wek plata yanî plat çûçiktir bin hedra êna kêmtir e. Mayî pênc deq ji me re li gor birayê min da me ev dîsk eldos bi îtîqadî efdal if dîsk eldos efdal min biramij li Windows. If dîsk min qala êna kir Mihemed Melle ser serê min birayê Mihemed Melle if dîsk ser dos me jî di zemanê xwe de wilo çêdikir û û ana jî wextê hard disk hebe dikare bi here li ser if dîsk çêk ser dos de iqla bike dos if disk jêr çêke Adeten if disk xelas hard disk dike vala yani vala dike. Li gor li gor em zanîn lê lê no cedwel tewzî melefat heye file allocated table wêna wêna dimihîne yani. فلذلك نما ملفات نما اوقات محي حتى ملف li ser مقاطعه خود dimîne di hard disk jî نما kar nas bike bê çi ye وبالتالي hûn dat yani. Li veger min pirsin pêşîn zahirin ka برای مني علي تقول برسك صديقي شو هو نظام تشغيل اكثر حداثه في هذا الوقت؟ والله انا انا ام نظام الذي يعني ويندوز 10 كارتين يعني ويندوز 10 وحتى نظام مني شغل براستي اللي في لندن هنا ويندوز 7 يعني كيف هم جرتي وخرت يعني. آه. ونظام تشغيلي ابي سر ايفون وانا اندرويد يعني. فاندرويد اوجه رقمي وانا هان اندرويد 11 12 ايفون اخر شيء بلكي 11 فاصلة تشتكي نظام اندرويد. واو شخوا يا ابل وانا لانه حرو او شخوا تحدثين يعني. نه لازم اشترك تزانبه باحدث نظام كي جاني ابل بحاله خود حدثيني واندرويد جي انا ولوبي يعني اي جهازي سامسونج. او جي. Êvarî ji te yanî adeten email kir me çîn dibê ba nîzam kîne derketî tu dixwaze em bihedisînin update bikin ji te re dibê erê û nîv saetê tewil carê tu jê re bê erê meselen bikûn êvar ya bi şev ya tu jê re bê tu dikare schedule çêke dikare jê bê saet siyê bi şevê wir li halê xwe wilo bike yanî we nîzam dihedisîne. Saeta te xweş Birayê Ebdilxan. A te jî gelkî xweş. Erê xwe min Yîsra danî yên wî di mişkilêre xwe min wela yanî wilo bi mir çêbû. Zarok me nez li mal diaxivim ana. Îca zaroka çûbû sexane li nû muwaşan li xurfa din got dê hûn dernekevin. Îca îca li wir sexane vê xistibûn. Sexana îzafî û do sê çêbûn. Rabû komputerê me got ter çîka me ew hesasê me got terq û tefiya. Miçe ez jî ba min ecêb mayî min dît ke min rabû min rabû ji nûr lê xist. Îca heta rew tera me iqlaq kir em derbas bûn. Onê qisûra em efû bikin. Înşallah derbê dê wilo bi me re çênebe. Birayê Elî Osman bi dirûst malumatî muhimê fî heyatna. Wa tu jî malumatî dixwînî birayê Elî ez zanim tu malumatî dixwînî cem'a Di nîvê London de û em gelkî serkeftinê ji te re dixwazin û inşaallah tu xortî gelkî xedûm î û gelkî xweşik û delal rastî gelkî kêfa min tê xortê wek te yanî hebin û lo neşîr bin yanî min bîst ku te axir şî te ji min gote got ku tu ilmê komputer dixwînî li London tişkî serkeftin î. Wa bi Adil Besî texsîs hisa malumatî ya şaşeta Peyv TV şukran li qenal Peyv TV'yê. Ez ما يصير معي كتابة كلمة مرور إضافية كل ما بدي أن أدخل إلى كلمة المرور يعني ما عم تحفظ معي آه. أو هيك أنا كمان علي عثمان قلتي أنا كمان عم يصير معي هيك ما عم تصير كتابة كلمة المرور بالإضافة إلى كل كتابة كلمة المرور درناك ما جوابها ينادى لأنه يجبوك هناك جنب هبل ناس لكن لكن çavek li wê kê hêt lêxînî dikare nas bikî yanî. Û kilimat mirorê xwe jî gitima aciz bi dideynê heger tu Google Chrome ke browser ma Google te dî ku gelek tiştê na hene bes Chrome browserê na navê na Chrome. Browserê Google navê na Chrome. Ev ev fikra Chrome yani. Fekit Google Chrome kar tîne ne Internet Explorer or Firefox ew te dî ew ê Google Chrome ji ber xwe passwordê me ro gişa hafiz dike. û nema careke di ji te dixwaze. Wextê kengî tu diri yanî emaila xwe ew facebooka xwe çikê xwe nema ji te dixwaze rasan derbas dike. Heta ku tu cihazkî di cî dora derbas bi Google Chrome xwe istemal bike tu passworda Google Chrome tenê datîne wa passworda te giştika li wî cihazê di jî alî te dike. Ne ser cihazê te tenê jî. Û ev jî meyzak e. Taban îcabiyatê ne hem selbiyatê ne hem. Wextê min xelas bû ez gelkî Kêfxweş bûm bi bi pirsê we û bi muşareka we. I'm so sorry about I know some friends they um, watching us. Uh, but I'm so sorry because the, the, the program was in English, uh, was in Kurdish now, but maybe sometime we can do something in English as well. أصدقائي في بعض الأصدقاء أتوقع كان في صديقة شاعرة جميلة من طرطوس كانت تشاركنا كأنه شفت اسمها الأستاذة وفاء صالح تحية لك تحياتي لأصدقائي العرب اللي عم يتابعونا من مناطق مختلفة اعذروني لبعض الأخطاء اللي يعني والتكنيكات لكن هاي تجربة جديدة بالنسبة لنا ونحن راح يعني راح نحاول نطور هالموضوع هذا مع بعض ونشارك مع بعض. جهاد قال لك عايزه مو دلاله عسكري هجا عسكري روج ضابطي روج خدي تقويم بك سلاف وريش ترى سلاف وريش وقت تكاره تماشواني عزيز ودلال وهجا خورتك بمقلكش دورة اي سي دي ال فدكر محمد ملا تحياتي والله اي سي دي ال مقلك تتكاركر السوري و يعني جوان يكي قولي معاني سوري ومشاهدات بيدان جروك ما سوري قال كي دريجن يعني فترة دريج كار کرد وزارة التربية مستشار وزير التربية بو 14 سالة 15 سالة ما قال لك كار کرد لكن امروز دو جاري قناة اشتغلوا بكن از قال كي خير بخوازية جوارت خوازم سركفتني وان شاء الله عبارة وقشتكي قشتكا قال لك خوش به ناوي عبد الغني ليلي سر فيسبوك ايك بخوازم شوبيني ez ê pirsê we li wir jî bicawibînim. Û saeta we sed carî xweş û oxira we a xêrê be û bimînin xêr û xweşiyê de û oxira we a xêrê be. Ma'selamê. Goodbye.